Selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Bu sabah turbosunu sökeceğimiz, tamirini yapacağımız aracımız BMW X5 modeli. Turbo tamiriyle ilgili bize geldi. Turbosunu sökmeye başlayalım. Detayları ve turbo sökümünün işlemlerini inşallah paylaşacağız. BMW X5 modeli. Bunların turboları, motorun, yani araca ön kısımdan bakarken motorun sol tarafında kalıyor, şurada. Ama tabii şu anda bunu görüntülememiz çok mümkün değil. Sökeceğiz ve ayrıntılarını not alacağız, görüntüleyeceğiz. Takozları koyduk. Aracı şimdi lifte kaldıracağız. Yavaş yavaş. Lifte kaldırıp aracın alt kısmından turboya bakacağız. Ulaşımıyla ilgili ve sökmesiyle ilgili orada belki daha fazla bilgi sahibi olabiliriz. Tamam tamam. Turbosu burada. Tam motor kulağının olduğu yere denk geliyor. Muhafazayı sökeceğiz. Biraz daha bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü bu turbolar modelden modele değişiyor ve ona göre montajları da farklı oluyor. Aracı lifte kaldırdık. Şu taraftan egzoz bağlantısı, turbonun egzoz bağlantısı, üst kısımda manifolda bağlanan bölümü, buradan ulaşımı biraz daha kolay olacak. Tam motor takozunun sağ taraftaki motor takozunun olduğu yere denk geliyor. Yağ bağlantısı, üstten yağ girişi. Sökeceğiz. Bakalım. Muhafazayı söktük. Şimdi turboyu buradan daha net görebiliyoruz. Şuradan egzoza bağlı kısmı, hava iniş kısmı ve üst taraftan da manifolda, egzoz manifolda bağlı olduğu kısımları sökmemiz gerekiyor. Yedek su deposunu sökeceğiz. Buradan ve burada 2 tane 10 somunu var. Şu arkada da soketi var. Onları çıkaracağız. Yedek su deposunu alacağız. Altta da su girişi bağlantısını çıkaracağız. Yedek su deposunu alacağız. Ve oradan ulaşımı daha kolay olacak. Bunu çıkarman lazım. Abi bunun arkasında yere bak. Ya onu çıkartsan su akıyor. Mecburen çıkaracaksın. Çıkarmadan. Hortumu çıkartacak. Buradan da Durmadı bu. camlara gidiyor su. Şu iki iskiye ve camların bağlantısı burası.
yedek su deposunu aldık. Yani cama giden şuradan skiyelere gidiyor. Buradan da şu kısımdan ön farlara geliyor. Bunlarda 4 tane soketi var. Dikkatli bir şekilde kırmadan onları çıkardık. Motora hava girişi, bunu söktük. Şu kapağı sökeceğiz. Şimdi buradan turboya ulaşım daha kolay olacak. Hava filtresini çıkardık. Burada turbonun 3 tane vatası manifoldtan turboya bağlantı. Onları sökeceğiz. Sonra egzozdan, alttan egzozdan sökmemiz gerekiyor. Buraya 12 yıldız lokma kullandık. Orayı, o civataların uç kısımlarını bozmamak lazım. Orası önemli. Yoksa bayağı uğraştırır ve ekstra iş gücü çıkarır. 13 yıldız, 12 yıldız ile şurayı söküyoruz. Aslında şu hava filtresinin kapağını sökebilseydik güzel olacaktı ama onu sökemedik. Şuradan çünkü tamamen yekpare şeklinde o. Bağlantılarını falan söktük. Alttan şimdi aracın alt kısmından devam edeceğiz. Yapmamız gereken işlemler var. Şu interkolden gelen boru turboya giriyor. Şuradan egzozu sökeceğiz. Üstten manifoldtan bağlantısını söktük. Hava girişi var şurada. Onu çıkardık. Üstte yağ girişi var, yağ rekoru var. Onu sökeceğiz. Alttan şuraya gelen yağ rekoru var. Onu sökeceğiz. 10 lokma şurada 2 tane. 2 tane 10 lokma var şurada. Onları sökeceğiz ve buradan kelepçeleri geçeceğiz. Egzozu söktük, turbodan ayırdık. Egzozu çıkaracağız. Şöyle egzoz bağlantısı ayırdık. Ben ve X5 turbosunu söktük. Çıkaralım oradan. Ben ve X5 turbosu. Westgate'i, selenoid üzerindeki yağ girişi, emme tarafı, emme hortumu tarafı, egzoz tarafı. Osmanlı Turbo içeride bunun bakımını, revizyonunu, gereken bütün işlemleri yapacak. İşlemleri tamamlandıktan sonra bize vereceğiz. Araç üzerinden montajını yapacağız. Montaj esnasında da görüntüleri çekeceğim. Paylaşacağım Allah'ın izniyle. Ben ve X5 belki merak edenler için araç dipteyken şu görüntüyü almak istedim. Turboyu çıkardığımız yer burası.
yaptığımız yer. Egzoz tarafından. Burası manifold, egzoz manifoldunun olduğu yer. Bağlantısı. Şuraya da intercool'den gelen hava girişi kısmı. Yağ girişleri turbo üzerinde kaldı. Tamir yapılacak. Tekrardan araç üzerine montajını yapacağız. BMW X5 turbosunun tamiri, bakımı, gerekli işlemleri, revizyonu yapıldı. Şimdi araç üzerine montajını yapacağız. Solenoid valfini taktık. Egzoz contası sürdük. Egzoz pastası. Şimdi yerine montajını yapacağız. Yağ bağlantı rakorlarını taktık. Orada çünkü daha çok uğraştırıyor. Daha çok emek istiyor. Burada montajı daha kolay. Fabrika üretsen çıkarsa yeter abi. Başka bir şeye uğraşmıyorlar onlar. Değil mi abi? Çok net bir görüntü alamıyoruz maalesef. Yeri biraz problemli olduğu için keşke daha iyi görüntüleyebilsek. Faydası olsa insanlara da. Ama alt kısımda yeri dar olduğu için egzoz girişi. Şimdi vidalarını ve somunlarını sıkacağız. Yerine oturttuk. Üst kısımda aracın motor üst kısımdan turbonun görüntüsü. Çok fazla iyi net olarak odaklayamıyoruz maalesef. Çünkü yeri dar. Yağ girişi. İşte yağ girişi. Şuradan da 3 tane manifolddan turboya bağlantısı var. BMW X5 turbosunu taktık. Montajını yaptık. Şimdi test için aracı liften indireceğiz. Tamam, indirebilirsin. İndirebilirsin. BMW X5 egzoz takılı olmadığı için şu anda test edeceğiz. BMW X5 çalıştırdık ama yağ kaçağı olduğu için egzozu turbodan söktük ve bu şekilde bir süre çalıştırıp test edeceğiz. Kaçağın nereden olduğunu bulmak için. Bu sesin bu kadar gürültülü çalışması sebebi de egzozun turboya takılı olmamasından dolayı. BMW'yi çalıştıracağız ve tekrardan
aracın durumunu test edeceğiz. Bir yerden yağ kaçağı var. Onu kontrol ediyoruz. Onu muhtemelen yağ çıkış yerinden şüpheleniyoruz. Orayı belki tekrardan söküp contasını yenileyip tekrardan bir daha oraya montajını yapmamız gerekecek.